Awle, u leh nau te, zingpha, zingpha, tuni a khawl ni kipahhuai tak mai, dam leh kipak tak chiat a hon musaktu i Toupa Pathian thupina khusak in pahtawina sangpen i pia hi. Tangthupha meisel toh kuang in tangsak zel ni. Tuzing a i Laisiangthou sim ding ne, a gen khetu, a zang khetu, a hilh khetu, a letpihtu, a zarzoutu, a hihna bangbang, lungsim tengteng, hatna tengteng, i thilhihtheihna tengteng a, a neitu leh a zang khetu hi ding in a, gen tuantuan nawnlou ding in a hihna ah, i sim mah ngaikhia a, hoihtaka thei a, hoihtaka zuitu hi a, hoihtaka khanpihtu hi a, hoihtaka a hi bangbang a, a hi ding bangbang a, Toupa deihna bang a, a khan letpihtu, salam leh khalam a letpihtu, phattuampihtu hi thei chiat ding in a, i sim a kipan in a ngaikhe pah ngal in a, a sermon tu in pang chiat ni, a zangtu in pang chiat ni chih chu i deih thusam ahi. I sim ding, Matthai bung 22, tang 34 a kipan in a i sim ding, thupiak thupi. Himahleh Jesu'n Saddukaite a selthal chih Pharisaite'n a zak un a hong paikhawm ua, a lak ua khat dan sinsak mi khat in amah ze-etna din dotna a dong a, Heutupa, dan ah koi ahia thupiak thupi pen? a chi hi. Jesu'n a kiangah, Toupa na Pathian tuh na lungtang tengteng, na hinna tengteng, na lungsim tengteng in na it ding ahi. Hiai tuh thupiak thupi pen leh poimoh pen ahi. Huan thupiak lian pen nihna tuh nangmah na ki-it bangin na vengte na it ding ahi chih. Hiai thupiak nihte'n Mosi dan leh zawlneite sinsakna tengteng a kaikhawm vek uh, a chi hi. 41 ah, huan Pharisaite khenkhat a kikhop lai un Jesu'n amau dotna khat a dong a, Khrist na ngaihdan uh bang ahia? Amah kua suan ahia? a chi hi. Amau, David suan ahi, chi'n a dawng uhi. Huan Jesu'n, Huchi ahih ngal leh ba David in Kha hatkhum a amah Toupa chi ahia? chi'n a dong hi. Toupa'n, Ka Toupa kiangah na melmate na khepek nuai a ka koih masiah ka taklam ah tu in, a chi, a chih. David in amah Toupa a chih ngal leh bangchi'n Messia tuh David suan ahi thei dia? a chi hi. Kuaman kam khat leng a dawng thei kei ua, huai ni a kipan kuaman thudang himhim a dong ngam nawn ta kei uhi. Kize-et keukau. Dan thei mahmah a zuitu hi hia hilou? A dan ahi hia, siamtan suahtakna ding a kua pen ahia, a bang pen poimoh pen ahia, a gentu, sermon tu, a zuitu hi thei chiat, hi a pang, hi ding khop hiat in a, hiai i Laisiangthou simte gel thakthak lehang i chi in a, a phattuampih thei, a zui thei, a letpih, a dampih, a hinpih, salam leh khalam a a khantoupih, a letpih thei chiat hi dingin Toupa'n i tan chiat uah hon vualzawl leh i chi ahi.